yan na! Red horse par! Find red horse! Naku! Inilubog ka! Wala, inilubog ka, men! Ayan na! Inilubog ka sa putik! Yun! Ah. Yung kabilang side, men, yung kabilang side. Laki. Naka-red horse na po. What's that? Ikot mo, men, ikot mo. Yan. Red horse. What's that? Yung kabilang side. Yan, yan, yan. Oh. What's that? What's that? Yun. Pag hindi pa naman pumunta dito yung ano.